Alors je sais pas si c'est de la chance ou pas de la chance, on est à Venise, c'est la place Saint-Marc, et il pleut à torrent, à torrent, et à torrent, et à torrent. Bon, c'est pas de chance, mais en même temps, il n'y a pas grand monde, quoi. On lit parapluie. Mais